Dita é uma palavra cravada como um cravata, que é uma palavra gaiata como um goiaba, que é uma palavra gostosa como um cravata, como um goiaba, muito gostosa, uma palavra. Yourself more useful, you could try wearing something a little more fun and festive, or pretend to be a ghost to entertain the kids, you know, liven up the atmosphere. I can't just... Yoimiya, they've already run off.